De Paul Bélanger, extrait du livre Répit. Je vois au loin. Je vois au loin une autre terre, là-bas, de plus en plus visible, la mort aux yeux d'argile, terre qui appelle mes pas. Chaque nuit, la longue marche vers les montagnes et le bout du quai d'un autre temps. Tous les âges, je les croise sur la route vers la terre de feu pour boire au verre de l'errance et de mon absence du monde. Mais une dernière fois, sans étrangeté, ce paysage passe par le fond de mes yeux. Une vie a coulé, au loin, une saison, au fond de l'eau, rien n'est obscur qui donne la main tendue vers son fantôme. De Paul Bélanger, un poème, extrait du livre Répit. Je ne connaîtrai les hommes qu'une fois passé le seuil de ce passage, une fois de plus. Je demande à ces idées qu'elles imposent l'unique vérité du moment de cette lecture, où tu m'inventes, lecteur, une parole née du feu et de la foudre, fil d'Ariane qui déroule et dévoile le jour, pour ainsi dire depuis 30 ans, sans m'en rendre compte d'ailleurs, depuis ma lecture de Rimbaud, Le Prince. Une autre vie me traverse, dont subsistent quelques poèmes. Mais cette idée, je ne la poursuis pas, absorbé par le désordre de mes pensées, sans que vienne l'heure d'une fin, déterminé à ouvrir une voie parallèle aux instants du monde, fleurs abstraites qui ne furent jamais dans la mémoire que le silence inexplicable et vertical de l'instant, que l'appel obsédant des voix encore sans mots, si même un nom est retenu au dehors, je fouille l'eau trouble des histoires, par reprise, sans répit, dans le sang qui affleure de la peau, comme d'une blessure sans fond. J'exagère à peine, même si ça ne fait pas mourir, j'affûte mes couteaux. Je replonge en bâtard dans la joie de penser, jusqu'à ignorer les photos des actualités, même si loin de la tragédie, tu reviendrais saoulé par l'angoisse qui sait le nom tardif d'un fleuve s'élevant dans l'histoire. Et tous ces mots dessinent un labyrinthe, une histoire de la solitude. Si un seul homme revenait de ces métamorphoses de quelques secondes, pointant toujours vers son intuition dès que tu entres ton tour venu, apposant ta propre biographie, alors que plutôt je voulais seulement prendre l'air, longer la rive de la baie de Rivière-Ouelle, un jour de plus, seul devant cette étendue illimitée vers l'est, plus loin que les monts cassés, profilant mon espace intérieur, tel est mon lieu archaïque, si j'ose dire, l'espace embrassé d'une heure que je tente de conserver sans y parvenir. Je m'y perds. Qui ne voit pas une vie dans l'heure qui passe? Qu'apprend-il de lui-même s'il échappe à la fêlure des instants? Le temps de nouer l'être après l'être, mon être à moi-même, de m'enraciner à la terre depuis le premier écho d'une vie antérieure. Tiens, va à la cathédrale Notre-Dame-du-Monde et trouve un pilier qui recevra ta confession. Tout ce temps inutile à vivre n'est pas vain. Les mots monteront vers les voûtes avec Dieu le Père et les anges les mains ouvertes, comme une page saturée de lumière, me ramèneront à mes frères dans le génie errant d'une langue qui se réinvente sur la feuille transigée du songe.
Tout ce jour a poussé son ombre dans mon dos. L'oracle quotidien m'a fait plonger. À ce moment, tout cesse.